Samson cu ka pa ka nu nupi ka chit piak ko. Nupi ka ṭhit piak u. Philistine nu ka duh tuk. A pa nih zeiti ka fa kanmah miphun a si lomi ṭhit cu zum lotu nupi ṭhit cu a si kho lo ee. Kanmah Israel mi te kha ṭhit ding a si ko. Si kho lo. Ka duh tuk lawmmam ka ṭhit piak ko. A ti. A pa a lungtling lo nain ka duh tuk i ka ṭhit piak ko ti a hauh peng i an ṭhit piak. Cu an ṭhit piak mi nih cun hme cu A vapa cu a hmai ah aa ṭahter, aa ṭahter, aa ṭahter le biathli cu a chimter le puai puan zun 30 cu a liamter cu ar donghnak ah ka nupi ruangah puai puan zun 30 ka liam, amah bia duh ruangah, amah nih hna ka hnawh tuk ruangah a ti caah a thinhang le a kawipa sinah a kawipa a pek ti si. Samson nih a nupi kha a kawipa a pek. Hlan lio nupi i pek khawh si rua. A kawipa a pek. A duh ti lo le a pek. Khua ka ruat. Nupi ṭhalo hi thawhlawm thawh awk ṭha seh law. Zarhpi zing ah aw sa lei chuah kan rawn hna hnga le thawhlawm ah kan thawh hna hnga le an cawlnak lo upa pakhat nih fung an veng. Te hna ka mitthlam ah ka suai. A si lo le si lo hi hngilh lo in ka hei tuak tan pah cu. Va ṭhalo le nupi ṭhalo pawl hi thawhlawm thawk ṭha seh law. Zarhpi cu pulput hram cu a buai tuk hnga. Asinain ka theihmi pakhat um. Ka theihmi sele keimah nih ka hmu fiang lo in ka chim chinmi saza AB nih peknak kong a rak cawnpiak hna le mah lio ah cun an khua zong an ka chimh. Nan siang lo bikmi pa nga in nan pek lai ti. An khua mirum bik nih a siang lo bikmi a leikuang, a cawleng, a cycle, a innhmun a siang lo bikmi panganak a nupi a pek. A nupi kha thawhlawm ah a thawh. Upa pawl nih ziah na nupi cu na pek an ti. Sazapa nih pei maw nan siang lo bikmi panga an ti cu kan nu hi ka siang lomi si caah ka pek. Ka hei phurh dah ning ahcun thawhlawm thawh hei duh pah si lai ti ka zumh. A ṭok ciar tuk. A donghnak ah an ceih an ceih i a nupi cu amah nih tlanh ko seh an ti le lungtho lo bin a tlanh ṭhan. Nupi ṭhalo cu thawhlawm thawh khawh, va ṭhalo cu thawhlawm thawh khawh, zu ding pengmi pasal cu thawhlawm thawh khawh siseh law sa le ei lianpi cozah nih an tuah hnga i thawhlawm i minung set i thawhnak ah Samson cu a nupi cungah aa lung si lo caah a kawipa a pek. Asinain Samson nih Bawipa mithmai kawl duh ti. Pathian chiti thu bakmi Pathian mithmai kawl ah tim lo caah a donghnak bik ah Delilah a duh ṭhan. Delilah a duh ṭhan. Kan theih bantukin Delilah le Delilah cu Philistine mi si. Philistine pawl nih na vapa hi zei ruang ah dah a ṭhawn, zeitin dah a ṭhawn ning si, rak hal tuah tiah an ti lengmang. A donghnak bik ah a vapa cu a si ko nain zum lo tu ti na lak ahcun a vapa dawtnak taktak a nei ti lo i a hal lengmang, a hal lengmang, a hal lengmang, zeitin dah na ṭhawn ning si. Zoksek ah a chim duh ve lo. A donghnak bik ah Delilah nih a ṭhawnnak cu zeitindah ka ṭhawn timi a van theihternak kha zeitindah aa thawk ti ahcun a phei cung te ah a ihter. Nungak phei cung ih cu a nuam tuk lai tiah ka ruah. Ka mang ah ka rak it bal ve. Pathian Nan hmai ah hin kan lang dih i ka piangthar hlan fakhat te kan neih lio ah kan nu he kan um. Kan nu cu a rak a ṭha tuk. Nungak ka rak ngei le ka pianthar hlan ah hin Cu lio ah cun Doctor Mang hi kan khua thawngṭha chim. Inn ah thawngṭha chim inn tlim lo in a pum. A pawng ah cun nungak ka leng ke cu ka pum lo. Asinain Doctor Mang hi nih khan a fel tuk in a ka ruah le phung a chim lio bak ah thinghual ah cun mangkam bantuk a felmi hi nan herh ti a chim lio ah nungak pawng ah ka rak ṭhu diam ko. Nungak pawng lo ka ṭhu lo a phei cung te ah ka it. Ka sam tete hi a hei tong hei tong le nungak sam tong na ca revival pakhat cu si. Vulei vulei revival. Ma le cun kan nu kha a fa a ṭap tuk lo mam le ngam kho ti kan fate ṭap tuk ngam kho ti lo a fate cu rak puak le biakinn lei ah khan pumnak le a rak ra le biakinn chungah ka auh lai ti tikah biakinn phak lai te ah khan phei cungah a ka hmuh ko. Kan nu fim ning cu kan pa ka fate ṭap tuk te le zaangfahnak te van cawi ta. Mah an cun na it ṭhan te lai. Nupi fim hi cu an rak fim hrimhrim. Kung thu ka pek colh lai. Zoksak zong ka tho huam sasai lo. A van tho le naute cu ka cawi le a ngam te tak cu. Nau cawi nu i phei cung i ṭhan zong a si kho hoi ti lo. A ka vai von dih. Doctor Mang hi nih le mangkam bantuk a felmi thinghual ah nan herh tuk a ti. Nungak phei ah ka rak it. Hrin ṭhan lo cang ahcun mi nih an kan fak paoh le kan rak i lawm. Mah bantukin Samson cu Delilah phei cungah a it caah a ṭhawnnak vialte cu a phuang dih ko. Jakob cu a tlik lioah hmun pakhat a phan i khua a muih tikah lungte chantlin ah aa thlin i lung chantlin ah aa thlin tikah vancung innka aa ong i vancungmi an lut an chuak vialte a hmuh dih. Samson cu nungak phei aa tlin ruangah Bawipa biathli a thei lo i a mit tu an khoih. Pathian bia he aa pehtlai pengmi minung hi Bawipa nih biathli a pek peng hna. A khuk aa bil i thla a cam zungzalmi hi Bawipa Pathian nih bia a ruah zungzal hna. Biakinn a tlaihchan i nun in Pathian a thangṭhatmi Thiang Thlarau nih a khawmh tawn hna. Nuamhnak i a caan a hmangmi cu tuanbia chia tukmi an caan a dong. A duh tukmi cu amah that tuah a si. Tuzan ah Samson cu a duh tukmi kha amah thattu si. Nang le kei te kan duh bikmi hodah a si? Na duh tukmi kha zeidah a si? Na duh tukmi kha zu a si peng rih maw? Kem a si peng rih maw? Vawlei nomnak a si peng rih maw? Titsa duhnak a si peng rih maw? Phaisa lawngte a si peng rih maw? Kan duh tukmi hi kan ca thihnak dah khaw a si lai cu. Cucaah nizan ah kan chim bantukin duh vialte lakah Pathian duh a ṭha bik. Tlaihchan vialte lakah Baibal tlaihchan a ṭha bik. Zuam vialte lakah biakinn i rak rat i Pathian thangṭhat zuam hi a ṭha bik. Zeidah na duh bik? Na duh bikmi kha na ca thihnak a si maw? Cucaah tuzan Pathian sinah thlacamnak kan ngei hna lai. Kan dihlak te dir hna sih. Tuzan ah.